Зегь раԥхьа Аԥсны апатриот, анаҩс аҵарауаҩ, абас лзуҳәар ауеит Емма Қьаамын-иԥҳа Кьылба. Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан ииз Емма Қьаамын-иԥҳа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа даналга, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа адиссертациа лыхьчоит. Лара аԥсуа бызшәеи аԥсуа грамматикеи ҭылҵаауан. Аус луан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут аҟны. Аԥснытәи ауниверситет аҿы астудентцәа рзы алекциақәа дрыԥхьон. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарра бызшәаны иҟоуп, иара иауалоуп аԥсуа ҳәынҭқарра структурақәа зегьы амаҵ аура, аха убри аамҭазгьы абри иахнагахьоу зегь дырны, ари шаԥсыуа ҳәынҭқарроу дырны, иаԥсыуа ҳәынҭқарроуп, избанзар, аԥсуа жәлар рыхьчаразы, реиқәырхаразы ишьақәыргылоу ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа бызшәа злеиқәырхо зегь раԥхьаӡа иргыланы рыбызшәа алоуп. Аԥсуа бызшәа ахаҭа баша-маша бызшәаӡам, аԥсуара иабызшәоуп. Аԥсуа дыԥсыуаны дҟазҵо, дуаҩны дҟазҵо, Анцәа иҟынтә имоу азакәанқәа зегь шьаҭас иамоу аԥсуара абызшәоуп аԥсшәа. Иҭылҵаауан Баҭымтәи аԥсуаа рцәажәашьа аҷыдарақәа. Ауниверситет аԥсуа бызшәа акафедра адоцентс дыҟан, аԥсуа институт адиалектологиа аҟәша деиҳабын, акьыԥхь рбахьан акымкәа лҭҵааратә усумҭақәа. Емма Кьылба лҭҵааратә усура анаҩсгьы, ауаажәларратә ус аганахь дгыламызт, Аԥсни аԥсуааи рылахьынҵа аӡбара ицәырнагоз ахҭысқәа зегь дрылахәын. Аԥсуа ҭҵаара апроблема иахьа еизакны коллективк аҳасабала абри аус алацәажәара азыҳәаны иахьа ҳаизеит. Анцәа иҳәаны ҳаиҳабы, ҳдиректор Арӡынбагьы дҳақәшәеит иахьа, ари азҵаара хырхарҭа аиҭеит. Хырхарҭас иҟоу убри ауп, иахьа аибашьра инақәыршәаны, иарбан проблемоу иахьа уажәраанӡа иҭаҳҵаауаз апроблемақәа зегьыҵәҟьа ракәымкәа, иахьатәи аамҭа, аибашьра аамҭа иақәшәо, зда ԥсыхәа ҳамам азҵаарақәа излацәажәатәқәоу. Убрахь иԥхьаӡатәуп зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьатәи аибашьра аҭоурых. Ари азҵаара аибашьрақәа зегьы рҭоурых иадҳәалоуп, Аԥсны имҩаԥысхьоу зегьы. Емма Қьаамын-иԥҳа лыԥшәма Виачеслав Бганба, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, аҵарауаҩ, Аԥсны дапатриот дуун, ижәлар рхьаа ихьаан, игәамбзиара иахҟьаны аамҭақәак раԥхьа иԥсҭазаара далҵит. Емма Кьылба аҭҵаара-адырратә уси ауаажәларратә уси еилалыгӡон. Лара лыҟамзаара цәыӡ дуны иҟалоит аҵарауаа рыбжьара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.